Jilat kullakanaka, provincias markanakanxa kunjamasa juyphixa walipuni akax purint'askaraki. Uksa tuqita Servicio Departamental de Meteorología e Hidrología, SENAMHI, yatxatawayapxarakiwa. Kunjamasa aka urunakaxa wali thayapininiwa, waliw juyphintani, yamakisa julio phaxsinxa juk'ampt'aniw sasaxa akhamatwa yatiyaniwayapxaraki. Provincias markanakanxa saräwinakarjamawa uñch'ukitaraki pachaxa. Sañäni, juyphintaniti janicha, jan ukaxa khununtanicha taqi ukanakata. Jichhürunakanxa maysa tuqita yatxatirinaka, Servicio Nacional de Meteorología e Hidrología, SENAMHI, qhanañcht'awayapxarakiwa, aka semananakanxa altiplano markanakanxa waliw juyphint'arakini. Ukampisa julio phaxsinapiniwa juk'ampixa juyphintarakini, sasaw arst'aniwayi Nicolai Salazar, meteorólogo jilataxa. Como ejemplo, estamos hablando del sector de Batallas, donde estamos registrando temperaturas por debajo de los 9 grados centígrados, ¿ya? También en el sector de Uyuni, hoy día se registra una temperatura de 18.6 grados bajo cero. Las más bajas temperaturas que se pueden registrar es en el mes de julio, mediados, principios, casi en todo el mes de julio se pueden registrar las temperaturas mínimas, esto concerniente a todo el año.